Merhaba millet, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok faydalı olacağına inandığım birkaç tarifle geldim. Dünya genelinde günde 30 milyona yakın atık ekmek tüketiyormuşuz arkadaşlar. Yılda 3 milyara yakın israf ettiğimiz ekmek var. Düşünürsek milyonlarca insanın doyabileceği bu gıda kıtlığına doğru gittiğimiz yıllarda hakikaten büyük bir israf rakamları bunlar. O nedenle ekmeğimizi kısıtlı kullanmak, güvenli kullanmak ve israf etmeden sonuna kadar kullanmak bize vatandaş olarak, insan olarak, dünyada yaşayan canlılar olarak bir görev olduğuna inanıyorum. İşte bu yüzden biz de bayatlayan ekmeklerimizle yapabileceğimiz birkaç güzel tarif göstereceğim size. Üstelik inanılmaz lezzetli, çoluğunuzun, çocuğunuzun, ailenizin çok seveceği değişik güzel lezzetler bunlar. Hadi lafı fazla uzatmayalım, bu tariflere geçelim. Hepimiz ekmekleri sonuna kadar kullanalım ve israftan vazgeçelim arkadaşlar. Bayatlamış yarım ekmeğimi önce kasemin içerisine alıyorum. Üzerine biraz su koyuyorum. Arkalı önlü güzelce ıslatıyorum. Bir 5-10 dakika kadar suyun içerisinde bekletiyorum. Bir adet orta boy soğanımızı güzelce rendeliyoruz. 2 diş de sarımsağım var. Hepsini iyice rendeliyoruz. Çok ekonomik, içine çok fazla malzeme koymayacağız ama inanılmaz lezzetli olacak güzel bir bayat ekmek köftesi yapacağız. Görenler içinde et olduğunu düşünecek ve bu şekilde de ekmeğimizi israftan kurtarmış olacağız. Biz de lezzet almış olacağız. Bu tarif 1. Görüyorsunuz ekmeklerimiz yumuşacık oldu. Şimdi ekmeklerimizi yalnız biraz sıkarak suyunu alarak alıyoruz kasemizin içerisine. Sulu bırakmayın. Sonra kıvam problemi yaşarsınız. Normalde de kıyma köftelerinde de biliyorsunuz eskiden annelerimiz hepimiz ben hala galeta unu değil hala ekmek kullanırım. Ve eğer istediğim gibi bayatlık da değilse mutlaka ıslatarak kullanıyorum. O zaman da böyle suyunu sıkarak alıyoruz. İçine protein olması için hem de toparlaması açısından bir adet de yumurta kırıyorum. 1,5 çay kaşığı kadar tuz. Tuz ve baharatlar sizin kendi keyfinize, zevkinize göre. Çünkü baharatlar çok spesifiktir. Herkesin seveceği şeyler değildir. Birinin sevdiğini bir başkası sevmez. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kimyon koyuyorum. Kimyon köftenin olmazsa olmazı. Hakikaten çok lezzet veriyor. Biraz da şöyle 1 çay kaşığı kadar da kekik koyuyorum. Bütün baharatlarım da bu kadar. Şimdi yoğurmaya geçiyoruz. Güzelce yoğurup bir kıvam vereceğiz. Şimdi size bir tüyo. Ekmeğim çok sulandığı için ne kadar sıksam da köftem cıvık oldu. Buna bir avuç kadar un ilave edip öyle yoğurmaya devam ediyorum. Biraz koyulaştırdım kıvamını. Elimi hafifçe yağladım. Köftelerime şekil veriyorum. Nasıl arzu ederseniz zevkinize göre köftelerimizi şekillendiriyoruz. Biraz cıvık, suyunu fazla sıkmamışım herhalde. Toparlayabildiğim kadarıyla. Ama bu kızarırken gayet güzel olacak arkadaşlar. Bütün köftelerimize şimdi şekil veriyoruz. Tavayı ocağımıza aldık. Çok azıcık hemen birazcık sıvı yağ koyup fırçamla bütün tavayı yağladım. Hafif ısınmasını bekliyorum. Isındığı zaman köftelerimi tavama atmaya başlayacağım. Tavam ısındı. Köftelerimi yavaş yavaş atmaya başlıyorum. Alt üst güzelce kızartacağım şimdi köftelerimi. Mis gibi koktular. Ne kadar pratik ve çabuk görüyorsunuz. Köftelerimizi
yavaş yavaş çevirmeye başladık. Gerçekten inanılmaz bir koku oluştu burada. Sanırsınız ki et köftesi pişiriyoruz. Bu baharatlar gerçekten müthiş kokular ve lezzetler veriyor. Hemen bir 2 dakika kadar arkalı önlü pişirmiş olduk. Leziz köftelerimiz olmak üzere. Köftelerimiz oldu, nar gibi kızardı. Köftelerimizi şimdi alıyoruz ve hemen hızlıca ikinci tarifimize geçiyoruz. Böyle bir bayat ekmeğim var. 2'ye böldüm çok güzel bir şekilde. Bir tanesini şöyle içini birazcık oyuyorum. Azıcık, çok değil. Kayık sandal gibi oyup bunu kenara koyuyorum. Şimdi bu ekmeğimizi ortadan kesip iri küpler halinde doğruyorum. Çok iri değil, orta kıvamda. Küp küp doğruyorum bütün ekmeklerimi. Bu da çok güzel, lezzetli, şahane bir tarif arkadaşlar. Göreceksiniz, nefis olacak. Bu arada göstermek isterim. O az önce ayırdığım içleri de bunun içine koydum. Hiçbir atık yok. Sıfır atık arkadaşlar. Hepsini değerlendiriyoruz. Onu da size göstermek istedim. Son yarımını da dilimliyorum. İşimiz bitiyor burada. Az önce köftemi kızarttığım tavamı yıkamadım. İçinde baharatıyla, yağıyla lezzetli bir şekilde duruyor. Şimdi tavamı ısıttım ve ekmeklerimi tavamın içine alıyorum. Tabii biraz daha yağ katkısı yapmakta fayda var. Bir yemek kaşığı kadar, çok değil. Zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Biz zeytinyağı seviyoruz. Siz hangi yağı seviyorsanız ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Susam yağı da, hiç fark etmez. Şimdi ekmeklerimizi kıtır kıtır kızartacağız. Bir adet soğanımızı yemeklik olarak ince ince diliyoruz. Şimdi 2 diş sarımsağımız var. Bunları biraz ezip bunları da minik minik doğruyoruz. Yemeğimize ayrı bir lezzet, keyif verecek bu da. Bir adet ufak boy kapya biberim var. Onu da minik minik doğruyorum. Bir domatesimizi yine küp küp doğruyoruz. Bütün doğrama işlemlerimiz şimdi bitti. Ocağımızın yanına geçebiliriz. Yine aynı tavam arkadaşlar. Yıkamadım. Aynı şekilde devam ediyorum. Hem ekonomik işler yapıyorum görüyorsunuz. Hem lezzetler çıkarıyorum. Her evde olabilecek, mümkün olduğu kadar ekonomik malzemelerle güzel, harika lezzetler çıkıyoruz. Bir 100 gram kadar kıymamı şimdi güzelce kavuracağım. Göz göz olana kadar. 100 gram. Çok fazla değil arkadaşlar. Kıymalarımız güzelce kavruldu. Şimdi ayıkladığımız, doğradığımız kapya biberimiz ve soğanımızı karışımın içine atıp bunlar da güzelce kavrulana kadar pişiriyoruz. Hiç yağ ilave etmemiştim biliyorsunuz. Bu aşamada bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Yine siz istediğiniz, tercih ettiğiniz sıvı yağı koyabilirsiniz. Güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi bu aşamada yarım kaşık domates salçamı, yarım kaşık da biber salçamı ilave ediyorum. Salçaların çiğ kokusu gidene kadar kavurma işlemime yine devam edeceğim. Ve birazdan baharatlarımı ekleyeceğim. Salçalarım kavruldu. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber koyuyorum. Biraz da kekik koyacağım. Kekik de buna
ve değişik bir farklı koku ve lezzet veriyor. Bu kadarcık hemen. Yine kavurma işlemime devam ediyorum ama şimdi birazcık su ilavesi yapacağım. Çok azıcık, hemen böyle kıymalarımı ve soğanımı daha güzel böyle yumuşatsın ve güzel bir sos oluşsun bu baharatlarla beraber diye. Çünkü sosa da ihtiyacımız var. Şöyle göz kararı hemen yarım su bardağı, bir su bardağına yakın. Salçam hem daha güzel eriyecek hem de dediğim gibi güzel bir sos oluşacak. Son olarak da domatesimizi ilave ediyoruz. Nefis krotonlarımız hazır arkadaşlar. Çıtır çıtır oldular. Çok güzel. Bu tarifte yaptığımız krotonları domates çorbanızda, mercimek çorbanızda ya da istediğiniz çorbanın içerisine de atıp hem şıklık hem lezzet katabilirsiniz. Ama şimdi benim bu yapacağım yemek de bugün harika bir yemek olacak. Tritvari güzel bir yemek. Onun için de bu hazırladığımız sosumuzu güzelce ekmeklerimizin üzerine döküyoruz. Aman Allah'ım, nasıl lezzetli, nasıl güzel göründü, görüyor musunuz? Çok basit. Sadece 50-100 gram kıyma, soğan, biber, domates, salça. Bu kadar. Ucuz, ekonomik, lezzetli ve çabuk. Şimdi en son dokunuş olarak yemeğimize biraz da yoğurt koymak istiyorum. Çünkü çok yakışıyor bu yemeğe. Dediğim gibi tritvari olduğu için Kayseri yağlaması tadında, trit tadında. Birazcık yoğurdumuzu da koyalım. 2 tane sosisim var. Sosislerimi ince ince, halka halka dilimliyorum. Bu arada da bir miktar kaşar peyniri rendesi yaptım. Miktarı söylemiyorum çünkü sizin kullanacağınız ekmek miktarına göre kendiniz ayarlayın. Ben bir bütün ekmeğin yarısını sandal gibi kullanacağım için yaklaşık bir 50-60 gram kadar kaşar peyniri rendeledim. 2 adet de sosisimi halka olarak dilimledim. Şimdi geçelim bu harika tarifimize. Şimdi bir yemek kaşığı kadar ketçabım var. Ketçabınız yoksa evinizde salçanızı da sulandırabilirsiniz. Çok azıcık içerisine tuz ve şeker ilavesi yapıp, ama tuzlu salça ise tuz koymayın tabii ki. Şimdi ekmeğimin içine böyle fırçam yardımıyla azıcık sürüyorum. Çok değil, lezzet katsın, pizzavari olsun diye. Çocuklar bayılacak bu tarife. Hem de taş gibi ekmeğimiz de gayet güzel değerlendirilmiş, yumuşacık, kıtır kıtır lezzetli bir tarife dönüşecek. Şimdi salçamı sürdüm. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde tereyağım vardı. Onu ben minik minik doğradım. Fırında eriyip tereyağım böyle bir lezzet katsın istiyorum çünkü. Sandalımın içini dolduruyorum. Bu dilimlediğim 2 adet sosisimi de koyuyorum içine. Şimdi üzerlerine de kaşar peynirimi yayıyorum. Çok lezzetli, güzel, hoş bir pizzavari sandal olacak bu. Şimdi çok hafif üzerine toz kırmızı biber döküyorum. Bu elzem değil, arzu ederseniz koymayabilirsiniz. Biraz da kekik. Çünkü ben pizzada da kekik çok severim. Kekik, ismini bulamamıştım. Kekik fesleğen. Gayet güzel oluyor. İkisi de çok yakışıyor. Şimdi sandalım hazır. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Hemen bir kaşar peynirlerim eriyene kadar ekmeğim de böyle bir kıtır, hem yumuşayıp hem kıtır olana kadar fırına veriyorum şimdi. Nefis sandal ekmeğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Şimdi keserken sesini duyacaksınız. Çocuklar bayılacak buna arkadaşlar. Bakın. Duyuyor musunuz arkadaşlar? O taş gibi bayat ekmek
nefis bir ekmeğe dönüştü. Sanki fırından yeni çıkmış bir ekmeğin çıtırtısı, üzerinde de bu lezzetlerle beraber çocuklar bayılacak. Umarım bu tarifleri severek siz de evinizde yaparsınız. Arkadaşlar 1,5 taş gibi bayat ekmekten şahane bir menü oluşturdum. Bakar mısınız? Ekmek köftelerim ve sandal ekmek pizzam, trit mi dersiniz, uydurma Kayseri yağlaması mı dersiniz? Müthiş bir şekilde bir de bu. Hangisini arzu ederseniz hepsini aynı anda yapmak zorunda değilsiniz. Her gün bir tanesini deneyebilirsiniz. Ekmeğimin bu arada size kesilmiş görüntüsünü göstermek istiyorum. Köftemi de size dokusunu göstermek istiyorum. Çok lezzetli, keyifli, güzel yemekler oldu. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir ve bu ekmek israfından hep beraber el ele dünya kardeşliği olarak gelelim. Videomu beğendiyseniz, tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ben de sizden kardeşlik olarak beğeni, abonelik bekliyorum. Bir sonraki güzel tarifinizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.